1 sierpnia 2014 roku. Witam Państwa bardzo serdecznie na obchodach 70. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, które w dniu dzisiejszym tak uroczyście obchodzimy. Za nami trzeba iść kanałami, chociaż rany tak piękno i rwą. Chociaż serce tak boli, trzeba iść wbrew swej woli, chociaż oczy zachodzą ci w złą. Bez wcześniejszych powstań nie byłoby listopada 1918 roku. Bez pragnienia wolności nie byłoby Solidarności. To są nasze zwycięskie dwudziestowieczne powstanie. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma swych dróg. To na drodze dla rany alkoholem nie bywaj zrób i prowadź Bóg, który się zna niebie, wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk krótki zza ściany, wtedy w podłogę skałą i ciemność płynie jak z rany i w łoskot wozu ciało. Oto jest chwila bez imienia, wypalona w czasie jak w hymnie, nitką krwi jak struną, zawozem wpisuje na blok. Piosenkę tę jedyną śpiewam dla siebie dziewczyną. Może tak, czy jest to serce zakochane twoje serce. Może bez nadziei nie kochasz i po nocach tęskni żądasz. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla siebie. Włóczyli cię, Sneczku, ziemi twej na pamięć, gdy się ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przyżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak dobrze jest mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Za mała, aby droga pokonała, zamiast wolności mamy dziś
Jako 9-letni chłopiec patrzyłem z wielkim wzruszeniem i zapałem na przygotowanie do powstania i z bólem wieczorem z dachu mojego domu rodzinnego oglądałem wybuch powstania i płomienie płonącej Warszawy. Było to niezwykle mocne przeżycie. Może dlatego, że w 1939 roku mój ojciec bronił Warszawy i walczył o wolność Warszawy na Pradze przy ulicy Kawęczyńskiej. Oh.